macam-macam suara hewan. Nah, ini suara kucing. Kalau ini suara anjing. PTW, bisa nggak sih kalian kalau marah nggak usah nyebut-nyebut nama gue? Capek gue kalau dipanggil terus. Ini suara monyet. Pinjam dulu 100, besok ku ganti. Kalau yang ini suara buaya. Aku kayak gini cuma ke kamu aja kok. Ini suara babi. Aku nggak suka cowok perokok dan bandel, tapi kalau ganteng nggak apa-apa.